Ettevõtlus ja ettevõte on otseselt seotud toodete teenuste käekäiguga. On ju teada, et kui tooted müüvad hästi, kui teenused müüvad hästi, siis läheb ka ettevõttel hästi. Aga on ju teada tõsiasi, et nii nagu kõigel elaval siin ilmas, nii on ka toodetel oma elu tsükkel. Mis tähendab seda, et tooted tulevad millalgi turule, läbivad oma elu kaare ja siis paratamatult on määratud surmale, ehk siis turult lahkumisele. Me teame, et paljud üldtuntud tooted on tänaseks turult kadunud. Kaasajal on kiire tehnoloogia areng, tarbijate vajadused, turu olukord nii kiires muutumises, et ettevõtja peab ajaga kaasas käima. Ja see sunnib tegelikult ettevõtjaid pidevalt oma tooteid arendama. Tootearendus on protsess, mis algab ideede genereerimisest ja lõpeb uue toote turule toomisega. Ideede genereerimiseks on päris mitmeid meetodeid kaasajal. Üks võimalus on istuda oma meeskonnaga maha ja korraldada ajurünnak kriitika vabalt, et leida ideid uute toodete arendamiseks. Teine võimalus on ettevõtjal viia läbi konkurentsiluure. Uurida, milline on tema tegevusvaldkond, vaadata, kuidas tegutsevad konkurendid, mida pakuvad konkurendid turule ja sealt ammutada endale tootearendusideid. Kolmas võimalus on kahtlemata küsida klientide käest tagasisidet. Ettevõttel on kindlasti juba välja kujunenud mingisugune oma kliendi baas. Ta pakub oma klientidele tooteid ja klientidel on välja kujunenud oma arusaam sellest, kuivõrd head ettevõtte tooted on. Ja kui ettevõtte piisavalt targalt küsib klientide käest tagasisidet, siis ta kindlasti saab hulgaliselt häid ideid, kuidas oma toodet parendada. Kahtlemata on nii, et kaasaja ettevõtted kombineerivad kõiki neid meetodeid. Tänapäeval ettevõtted tihti tegelevad intensiivselt uute klientide otsimisega ja jätavad juba olemasolevad kliendid tähelepanuta. Samas turundusmõtlejad kaasajal rõhutavad just olemasolevate klientide tähtsust, sest mõned arvutused näitavad, et uute klientide pidev otsimine võib osutuda kallimaks kui juba olemasolevatele klientidele hea ja korrektse teenuse osutamine või oma kaubamüümine. Selleks, et sinu kliendid, kes on esmakliendid, muutuksid püsiklientideks, tuleb küsida nende käest tagasisidet selle kohta, kuivõrd rahul nad tegelikult sinu poolt pakutava kaubaga on. Tänapäeva turundusõpikutes seisab, et ettevõtted peavad välja ehitama korraliku tagasisidesüsteemi. Korralik tagasisidesüsteem sisaldab eesmärgistatud küsimusi, mida siis kliendile esitatakse, kas siis ettevõtte toodete teenuste kohta või ettevõtte tegevuse kohta tervikuna. Ei ole vähe oluline, et klientidel oleks võimalik seda tagasisidet anda võimalikult lihtsalt, sest et klientidel tihti ei ole aega palju pühendada ettevõtte poolt koostatud pikkade küsimustike täitmiseks. Seega tänapäeval kõik ettevõtted, kes tahavad olla kliendikesksed, kes tahavad omada püsikliente, peavad välja ehitama korraliku, lihtsa, süstematiseeritud kliendi tagasisidesüsteemi ja vähetähtis ei ole see, et selline süsteem kindlasti võimaldab saada ka hulgaliselt tootearendusideid.